My people, for this video now, na Governor Babajide Sanwo-Olu na him I wan follow talk, because Governor Babajide Sanwo-Olu dey make a lot of Lagosians dey dey homeless for all the way they take dey carry out the action. For Oworo now, Iyana Oworo, abi na Oworoshoki, e don demolish a lot of people house, don make a lot of thousands of people now dey homeless. The way im dey approach im things, the way im dey take dey do, e go demolish people properties, e no go build another one, e no go compensate. People just dey die. If im dey think say people no dey die for im actions, things wey im dey do, my people, make una watch the video first, make you know, see, maybe this woman never die. Make una watch am, na the video na im be this. Ẹ wọ ọmọ yìí máa pọ̀ jù. Ìtọ́jú eléyìí ló máa pọ̀, ìtọ́jú eléyìí lọ fún yín. Ìtọ́jú eléyìí lọ. Ìtọ́jú eléyìí lọ. Ìtọ́jú eléyìí lọ. Ọmọ yìí máa pọ̀. Ìyá yìí, ẹ má rò, ẹ má rò kankan mọ́, ẹ má gbé kankan sáyà. Tó ti yé yín, kẹgbà ìfọ́lọ̀ ló fún yín, Ọlọ́run náà tẹ̀lé o. Ọlọ́run ò ní ṣe mí, ẹ má rò kankan. Tó ti yé yín, ìtọ́jú eléyìí lọ, àwọn ọmọ yín máa kọ. Wọ́n máa kọ tó máa gbé yín síbẹ̀. Ẹ má rò, ẹ má jẹ́ kí nǹkan tí ò tó nǹkan kó wá pa, kó wá da ẹ̀mí yín sí méjì. Ṣé ó ti yé yín? Ẹ mọ condition tẹ wà tẹ́lẹ̀. Ẹ má jẹ́ kí nǹkan tí ò tó nǹkan kó wá ṣe kí ìyá yìí. Ṣé ẹ ti kẹ́rù yín? Ìyá yìí, ẹ jọ̀ọ́ jókòó. Ẹ jọ̀ọ́ jókòó. Ẹ jọ̀ọ́ jókòó. Àwọn ọmọ ẹ̀dá. Ẹ jọ̀ọ́ jókòó. Ẹ jọ̀ọ́ jókòó. Ẹ má kó, ẹ má kó, ẹ má kó, ẹ jókòó. Ẹ jókòó. Ìyá yìí, ẹ jókòó náà. Ẹ jókòó. Ẹ jókòó. Kò sí nǹkan. Jókòó, ìyá yìí. Jókòó, mọ́ ẹ jókòó. Ìyá yìí. Ìyá yìí ti dé. Ìyá yìí ti dé. My people, una don see am. Una don see wetin I dey talk. Una dey see the way Babajide Sanwo-Olu dey make people dey homeless for Lagos. Na like this, no be only Lagos, no be only this place e dey do am o. E don do am before for one place for Tarkwa. E don do am for Badagry. E don do am for a lot of places. Na so this man dey make people dey dey homeless for Lagos State. See as that woman now dey now, they don demolish her house. Now she's dead already, because as she dey like that, she dey think, and she get children, grandchildren wey be say she gats take care of. See am now, they destroy the house, no provision for that kind of woman. And now the woman, she don die because Babajide Sanwo-Olu don kill that woman, and he's not talking anything about it because he's aware of what is going on. Anyway, we will go straight to another news.